Kanyang laki din! Da kayo matgayam, tata. Umunag kayo, ah. Ay, agyaman akman yan. Ay, mayak ta, umayak ko magdawat iti breast milk. Ha? Kaapay, tata. An-anuin nyo ti breast milk? Kas makita ba? Naglalabaga na iti mataktag suray sa ak. Ne, uwan nga agpayso, tata. Si kalang amin tinapanunod ko naganak dito ipurok tayo. Iso adito yun ti mayak. Kasta ka di, tata. Mala, ah. Mabiit lang nga ron. Idisukla ang dati anak ko. Patad-tadak dahi tamatayo iti breast milk. Ay, makabannog matigas tay. No sa dino ngamin tinapnapan ang day di alakay. Sino alakay ti bagbagam? Nila ka insyong saan ngamin na nagtrabaho ita. Awan nagyawat iti hollow blocks. Iso kapilitan na siya kami na na. Kasta aya. Kat, amangan no adda na panan na Jakman amoy ti day di alakay. Marik na ka talaga ti bannog ko Kat ala iturog mo nga rudan. Agluto ak iti pangrabyan tayo. Riingan kan tulaangan no mangan tayon. Sige bakit? Tani, nabannoga ka talaga. Apay tata, agan ano kayo? Nakaantyukos kayong mutay. Sapay nagnisik. Ay, jakman mo iti matak. Tag suray smutain. Ay sus, kastaya tata. Huwain. Iso adyak nakastrakin di kalman. Napanak ngamin ijayan dapanyang. Ne, apay? Ay, kat. Napan ko pinatagtidan ti matak iti breast milk Iso lang ngamin tinapanunod ko akaan anak na dito'y purok tayaw. Ken iso lang matyam mo ka makaagas iti sur eyes. Kastaya. Ay, sapay lang kong mga rotagimbagan tata. Ay, wen nga raw. Ay, kalpasan ti panagretira inton malam. Inak manan iji balay da, ta ipaulit ko manan napatagtadaan. Ha? Apay, saan ka di amabalin at umawat kay latan iti breast milk da kayong timang ipatagtag? Ay, sana. Kunada nga may mas epektibo ka no direkta. Anya? Huwain ilmar, iso nga inak tumanay. Ne, apay lakay. Agan ano ka magtan? Bigbigat pa'y laangam nakaantyukos ka magtan iti nangisay. Ha? Hay, dadaal samot ng ti ulong. Bigbigat pa'y laang, awan pa'y init. Ngam nakasunglasses ka kitdeng. Madin saan? Ay, unay kamutan bakit? Sana dadal ti ulok? Ay, naakaranak sa iti sore eyes. Sore eyes? Uwin bakit? Isugaya masana nagtrabaho nila kainsyong hindi na minsan. Gaputan na sore eyes. Ay sus, kasano nga roday tan lakay? Amaan numaakaram dagiti ubing. Uwin nga rod. Anyang ingatan ti agas na dayta. Kwa, mapanak man ijayan niya panyang. Patagtadak iti breast milk ti matak. Anya? Ijay mo't amap mapanila kainsyong. Pinatagtadan na ti matana. Kat sana nagbayag, naagasan. Oh, sige matgayam, pare Elmer. Umunag ka, ah. Ay, agyaman ako ni Mare. Ne, nakasanuglas ka mat. Uwin Mare. Naakaranak sa akin iti sore eyes ni Tata Insyong. Kasta ka di. Iso ngay mayak. Ta, umay ko mapatagtadan iti breast milk ti matak. Barang agimbag Katwa na. Day talagayam. Mabit lang, ha? Idisok dahi ti anak ko. Patagtadak, day tamatang. Si kamot ti masabat ko, Ilmar. Nagapam nga Ay, iti anda ko Mare panyang, nana. Kastaya. Apay kasta day tamatam. Agan ano ka? Ay, sore eyes na. Napan ko pinatagtadan iti breast milk. Barang agimbag adagos. Hey, ay, katun, Nay, kaslada kaya't asawan ti panagis-isim nyo Awang mat, si kakit di mat. Mala, agawid kan.
Tama gando, makaakar day ta mata. Ay, istiray ta sur ice mo, kunak kuma. Anya? Ay, kunaklaki din no artista ti masabat ko, ha? Si Kagayam. Anya? Awan init. Yung naka-sunglasses ka? Ket anya ko mati parikot no naka-sunglasses but amagmag na. Nga ure awan init bakla. Ay, naguyungan. Amok no sa dino tinagapwan. Ha? Amok. Nagapo ka ayan ni Panyang. Napan mo pinatitidan ti matam, anasur ice ko, no? Oy, oy, oy. Anya day tangay bagbaga mo. Anyo ko matidagas na nung nagkapuak ijay ngay. Awan laki, di mati. Ay na. Amo ko di pa nagrurupam. Ha? Jack man la ibagan. Di ta ka man laangan. Ne, apay ngay anak ka antsukos ka matlatan, Elmer. Saan ka di pa'y anaimbaganday tamanam? Ay, saan pa yung rod ba kahit? Nalabaga pa lang. Unay day ti asur ay say, di mo lagi bagay. Ah, katag subli ka manan ijay ayan ni kumari Panyang Ay, uwan ba kahit? Mapana ka talaga. Tatlo aging bag day ti mata. Ay, inak nga roday. Ay, Nagpartakan. ay, gawin na. Kaya't po maimbagan ti sur ice ko. Anya ti kunam. Kayat mo ti agsubli-subli diyan ni Panyang. Shh! Di piksaan, tata. Ang mga no da makangag. Ha? Uwan, tata. Ay na, naggahanas nga ro dyan. Anya laki dahin. Hay! Ang mga no, pambar mula dahi matam. Ay, inton ko ang maamuan ni Bakamaw. Ay, sos. Saan, tata? Di nang tumamuan. Ay, sumilakas la pag-aayat maw. Ipan nakasur ice maw. Tapno, anda rason mo nga agsubli ijayan ni Panyang. Ni tata mo. Ino malam, mapangkamanay. Ay, gawin na. Mapaanak ka talaga. Anya laki din. Aday ta, napatagtadakon, pare Elmer. Ha? Ay, wakasla kurang pa'y magkumaray. Sige pa'y man. Anya? Ay, ang mga no mabasa ka, pare. Ado nga may ti breast milk ko kat. Ayos lang kumaray. No isot ipagimbagan na apay kidin adjak anusan. Anya? Ay, pasensya ka ko mamari ha. Manungot adara sa nagsubli-subli dito yan. Awan anya man na, si kakit dimad. Ngala mabiit lang nga rod. Paturugak pa ilaray ito anak ko. Kalpasan na, ituloy ko, apatagtadan day tamatang. Day ta nga rod, timadmadlaw ko. Naimbagan mo tanjay matana. Ngamno apay agkara subli pa ilaang dito'y balay. Amo matin na diyang Elmer. Napaklan at chick boy. Naasam ka nagiti babae. Nang runa no makita ng adalikodan kan sangwanan na. Ala, bayan, ta ibagak to ni bakit na. Aha? Ang mga no makapungtot ni bakit na no bilang laaw. Ay, agar-aramid ka. Ay, nasa na makapungtod dayjay. Saan na nasayat dayjang aramidan nila kay na. Irason-rason na, ti sinalbag amatana. Tapno lang kung may ijiayan mo, akong di patedten. Ay, awanan ba inday ta nga Elmer? Kat ala ibagam to nga rod, kinibakat na. Tapno bagbagaan naman nila kay na. Ang mga no niya ti makunkunamot tan ti asawa. Nga may manumot tan adaras anaranaan na ni pare Elmer apat patagtadak di mata na iti breast milk. Aniya, kasta ti imbaga ni Panyangken ka. Ay, wala na. Isa pang panunutek. Ama pa anak man ije balay da Maria. Diyak ngamin maranranaan ije tersena ni apong ko abaket. Ha? Saan kami na nasayat at arami ng asawa na? Saan ayan, ana? Saan na talaga Ang mga noan niya pati makuna di asawa ni Panyang. No bilang laan.
Amumutan, ti kinababairo na dayjay nga Elmer. Ay na, manipod ulo aging gatdapan. Madlaw ti kinababaero na. Alain ka ni Jibalay da Maria. Ibagam, timbaga ni Panyangkin ka. Kunakon kat, madlaw ko ngamin anagimbagan di mata ni Elmer. Ngam no agsasao, kanayon na nga ibaga asaan pa'y ka no. Ay, kasla di mo ang muti ugali ti asawa, Mari. Ang mumutan ana isum iti babae. Ha? Iso apagbagang ti asawa. Saan na nasayadyar aramiden na. Kasla pag-aayat nan, ti panagsor-ice na, tapno makachansing iti babae, ti awanan bain. Una yan ti asawak. Pakawanam. Ay, inton kuan, agnanayon lang ron na labaga ti matana. O, Alang, di ka madanagan, kumpare. Apaman asumangpot ti asawak. Pagsaritaan mi dayta itinalapat. Apay, saan ka mapanidya yan ni Panyang Elmar? ha? Ay, ko, saan pa'y tata? Apay ngay, kunak man do'y kapatid tidan man ang tamatam na uray na yung pagkanay. Shh! Tatawid. Saan na ka mapanita? Ano mapanak inton bigat? Napanugak lang amin itakay. Ay, dahil mar, ang mga numakadlaw ti asawang kan kay tiyan aramidan. Saan? Ngamin, no daki di balay. Usaraklat ada ito yung shades ko. Tapno, kaslag pa'y sumot da pala so ice ka. Anya, kahit kasanong ti asawa ni Panyang, ang mga iso ti bakadlaw nga awang gusto ay smaw. Ngam agin papatagtag ka lang, ni bakit na iti breast milk. Saan tata? Ngamin, tunggal mapanak ijay. Awan pa'y nilakay na. Ay, di ka alam mo ah. Ay, munay ka na yung taon. Basta may papaniti babae. Ang dalata mo wagas mau. Ang dalaga rin dyan, anak na paspasosun na. Mainay nayon ka pala akong di patagtag mo. Hay, ang dalaki dyan. Ha ha! Nasaya at tasimangpet kan si kaalalaki. Apay kasta tilangan ba kay? Kasla ko, milaw ti panang kitkitam kanya. Tapno amom anya. Mangibabain ka talaga. Ha? Ikatamday ta shades mo. Sika agin si shades dito'y balay. Gaputa amnog anabayagan anagimbag day tasalbag amatam. Anya ka diti parikot mo yan. Mangibabain ka! Tapno amom anya. Imbaga ni Panyang kini bakla nga iso akay kayat mula ang ti agkarasubli ijay balay da. Gaputa kay kayat mula ang makikita ti kwa. Anya ka di day tangay bagbagam aya. Di ka man agim diding awan among si Kaelmer. Amo kon ti ugalim. Ay no! Adda lang arudan asawam ngam no apay payla ang anasam ka iti kakastabanan. Agasuman, iras-rason mo payla ang data sore eyes mo tapno mapan ka agin papatagtag iti breast milk. Makachansing ka lang, salbag ka. Anya? Apay, kurangam ka di pa iti makikitang kanyak nga asawam. Tanaskan pa'y amapan mo isarak dagitang matang. Awanan kay ti bayay. Bakit? Medyo kontrolo mo datang iwat mo ata nakababay ni ti karuba. Ayon, bigang ka! Amo maggayam anak kababain, ngam di ka matagbain iti aramid mo! Anya, inungtad na ka ni bakit mau? Uwan tata. Ay, dayjay tumot abakla. Taindanon na kani bakit ko timbaga ni Panyang. Maritis abakla. Naglad lang arudan. Chismosa pa'y laang. Anya, kaya't mo asawain. No sana dimanon ka ni bakit mo teraramidam. Itultuloy mau? Kasla na tata. Ay, unay ka, Dilmar. Awa na talaga ti pagbalbaliwang. Si kadyay tao amatay no sana makachansing iti babae. No kaya't mo tiyag babae, tayo single kumamit ah. Sana kas ka ni Panyang ti konkurso na daan. Ha? Ayawan mo. Lumaklakay ka, duldog. Ni tata may. Ay agawid ta kining.
Abangan mo marabyan ta. Kat agatap manan ni bakit ko anapanak nagpatid iti matak iti ayan ni Panyang. Wala. Daytan. Saan na maikat iti panunot ni bakit mo dayta? Tungkal marabyan ka. Di magas ka nagpatid. Anya. Idaman pa'y anasapa ka anagangwit si ka Elmer. Bakit? Apay, saan ka din magas ang nagpatagtag iyay ayan ni Panyang? Saan bakit? Anya kalaki din Naimbaga ng timata. Kita mo Saan na nalabaga? Awanan sore eyes ko. Aha! Kunam lang data, gaputan na amwak ter aramidam. Ngam no jak na amuan, sigurado nga aging gaita kat sumanubli ka pa'y laang iyay ayan ni Panyang. Guston bakit? Karik adya kon ululitan. No, ag sore eyes sakto. Ipatagtad ko langan iti sa balay. Saanin ani Panyang? Anya, kaya't mo asawan, sa balimanan ti mapanmunto pagpatagtadan, sa balimanan, ha? Ha? Ay kwa, sa anak mo siguro nga ag sore eyes ay. Lawlawagam, ti kaya't mo asawan. Ha? Sasawa nga sa balimanan, maminsan pa'y nga aramidam dayta. Tatalaga pagtalawon kan. Tauray pa'y agmalmalam ka, amapan agpatpatagtad, no iso ti kaya't mo, salbag ka! Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sabay ang pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anyalaki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Nagsapa ka matan kumari. Papanamangay. Kas makita mat, adaimat ko atimba pagtugawak. Kan panaw, mapanak makisat ka ijay daya. Atin ko kwa. Ijay man ayan ni bakit punsyana? Ay, kasta ka di. Ay, katubuan ingka nga raw din kumari. Tapno makaadu ka. Aywan mare, innakon. Taamangan no imunan dagiti kakaduak nga agsat ka. Narabiyang ka mo ba kay? Nasapa ka rimwar. Sa ita, narabiyang ka manay. Gagangay tinagagat alakay. Anya lakit din na ya. Sa bagay magkidi, ha? Eh, nalpas yung arotisat ka ni bakit punsyana. Ay, saan pa'y nga lakay? Amumutan di talong dagijay a pamilya, iniktarya. Kaya mo asawan, agsubli ka no bigat. Katuan mabalin ka di ba't asaan? Sayang no sa anak amapan. Ay, aginanaka ko mabakay. Inal daw kamutan, arong humor, amapan makitangdang. Ay naapo, aguray to dayta nga inana. Aging gaad dati agayab iti tangdan, mapanak Tainton matutudong awan ton ti agayab, at least, adda igatang iti makan. Naimbaglakit din, ta nagsubli ka ita, Pia. Aywan na, aging gang adagayab iti tangdan, umayak talaga. Bilibak mo iti kinagagamaw. Makunak aswerte ni Borsukon ka. Ni namat. Pudno mo iti bagbaga. Nga bain, dagiti daddo mga asawa babae ita. Nagsadot da nga agtrabaho. Karugit da pa iti umay agtrabaho dito italaw. Ay, no siyak na sa baliak. Sa anak akas iti daddo madita nga asawa, nga agin aarteda, nga uray mo't awan maisaangdan. Ay, pudno da itan ako ng Pia. Uray awan isaangdan, di da pa'y lakayat ti agtrabaho. Katuan, agur-uray dalaang iti yawat dagiti asawa da. Umay kamatan ba kay? Aldawan. Nabampano ka naggapo di bangkag. Sumangpo ita, di ka pa'y nakaluto mait. Ay, di ka man suman na akas talakay. At damat inaramid ko nga. Kanya ko may narabid mo nga. Nagsil-cellphone, iti manong nga oras, kasta. Anya, Ay, unay kan. Di mo man la panunutin, anabang panog da tao, asumangpoy. ala huston, ina ko naglutaw. Makauma ti kastoy abyang. Inal daw latan aday tangiwat kyo ti mangmangag.
Makauma ko nakmanan. Nga ah. Ay, naipagkapay kumare. No awan aramiden, umay ka lang agtambay dito tersenak. Ha? Sana kas kanya, inaldaw ang mabambanuga. Ay, nagbidot ka iti dayta nga imbagam. Uray siyak mo't kat mabambanugak mo. Ay, nakabanuga. Kato di kamot mapapan iji bangkagyo. Wano iji taltalon. Nabanugak ang nagdalos ijay arubayan mi, mare. Iso adi mo ibaga, asa anak ang mabambanog. Mana, ikanak man kit di itinalamiis ako. Maka-inumak itinalamiis. Iso nga imayak dito itersinam. Hay, nagbara. Okay, mabiit lang nga ron kumari. Yalaan ka iti inuman. Among kumare, nalabsak nga ijay balay da piyak. Ay na, nagrugit ka rubayan da. Ha? Uy, mare, pudno ti bagbagak. Ha? Nagrugit. Kasla isumot lang. Nagdulpot akita nga. Anya? Hay, no siya klaan. Diyak kayat ti kasjay tarubayan me. Kasla kulungan mutten ti animal. Ay, jak namin limablabas ijay. Anyat itsuran ti arubayan da aya. Kat numadlaw asaan anawalwalisan, agkaiwara asopot ti chichirya. Kas kadarugit ti asaw. Ha? Addapay kat naiwara nga underwear. Ay, nako. Madlaw asinampay anating nag-asaan da nga inakas. Ayan. Ay, sigurado abisin ni Kumari Pia ang makitang tangdan ita. Iso adi na masangot ti agdalos iti arubayan da. Ay namare, uray ka sa no ti kinabisi. No talaga asaan mo akayat tinarugi. At dalatamat oras ng agdalos. Ha? Talaga akit di adugyot ni Pia. Ah. No kasano kadulpet ti bagbagina. Isumot ti kinadulpet ti arubayan na. Makabannog mo, ti mapan makisag ka, lakay. Kasta talaga, bakit? Anya nga rungay. Anus, ah? Kas iti kanayon, nga ibagaday di tangatangkaw. Anus lang, taddan tulat ta kanaw. Lakit di Kat, nakaluto kan iti pangrabyan tayo. Una, sakpa iti kunam. Anya laki din, ayan. Nasaya at ano kasta? Awam pa'y tinapuutak ka narabyan ka, kasi ka pa'y tiagluto iti ka ng tayaw. Among matay. No siyak ti umuna sumangpay. Ay agluto ako na. Napayuray ko pa'y laking kamay. Pagyamanak mo na'y lakay. Kat ala mangan tayo nga rudan tane. Nabambanugak anapan nakisag ka. Itama pa nagparang ka di tirsenak, mare. Ay, awan sakit na pan mo nakitang danan. Awan, mare. Awan mo't nagayab kanyak. Isu nga dakla ang iji balay. Ala, ilakwan nakman iti sangapulo asa siya'y asabon. Ay na, nagadun. Ay na, amumutan kanyak. Jak masangot ti aglaba iti every other day. Isu agulpe, no siyak ti aglaba. Ay, mabit lang aron. At iti sabon, mare. Agyaman ak mare at to'y matibayad ko. Malpasak nga aglaba, nagdalusak man mo ti jarubayan mi. Tapno awan man ti ibagbaga, jay nakadaldalos ako mare ta. Ha? Asino? Asino pa'y kuma, no saan ani ampiang. Ay naglaing nga agdilaw day jay ababae. At jakmat an-anwan. Anya? Asino nga tinakaibaga iti dayta? Ni bakit saling? Imbaga na kanyak, hindi na minsan ang nagsabat kami. Kat uray man hindi nagsabat kami kini kumari nga Esther, isuumot lang ti imbaga na kanyak. Isan lang arod asyak tinang ibagaan na. Ado kami. Ha? Imbaga namat kan ka? Kawan! Ay nadya ko maibagakan ka. Angem, imbaga mo't gaya man nagiti ko kumarita. Ay na, nagdugyot ka kano. Unana. No kasano ka no kadugyot di arubayam. Iso kano mo ti kinadulpet mo.
Anya, matenti kastoy a klase ti asawa. Apay, awan pa mo nga obraan dito unag ti balay mo. Ha? Tay tala cellphone mo tiggamam ngagmalmalan. Anya ka maten. Tunggal sumangpuetak, awan naluto amakan. Saan pa naugasan dagiti pinggan. Ultimo, ti kakaisiw na atarakan ang manok. Ay, mabisinan. Kok-kok la kukukain. Dilawom amin nga asawa dagiti kakapsat ko. Ngam nakarkaro ka ba? Kita man dagiti abirat mo. Inal daw da arumwar amapan agsapol. Sikang ngay. Adda kala dito'y balay. Ngam awang mo sir-sirbin. Anya, ay unay matinday ta pa nagsasaong kanya. Kasla sa anak ng asawa. Asino ti sana makapungtot kan kay tikas na karamit mo? Salbag ka kid Babawi ko na ng asawa ka. Ay na, saan kami kan iti aray? Di kan ilakwan, tanabartekan, manong. Ilangan na kidin. Amangan mo panunutom nga utangay. Bayadak mo kay. Amo, kada pagbayad mo, ah. Ay na, nakaroon ti bartek mo, ah. Sigurado, ah. Kasta una man na napungtot ni bakit mo naagawid ka. Awan bibiyang dahil nga ampang. Salbag kidi. Kinapuno na. Agbababawi ka ng asawa kong kuwana. Ay, una yan. Ay pagpahit na kita asawa ti kakapsat ko. Uray awan ti kinabak ng ingamang nagaganda. Awan makuna dagiti asawa da. Ngamsiyak. Ay, pakawanan. Kayang lang ting kamang na. Ay na, apay ngay. Pagsasawang mo ni bakit mo iti kasta, mano, ah. Oh, bibiyang ko nga oraya, damakangag, ta, iso, pudno. Kayang lang ti, ingkamang ti salbaga babay. Baka maila nga talaga. Ay, diyak lang ti pagarupan nga ibaga ni Manong Gando ti kasjay. Di na minsan. Takas na unay ngamin ti Bartek na di ti Tersena. Kat, pudnungan. Kita ang mandagi ti abirat na nga agpaiso. Nagagat da. Isulaang ma, tinaikamang kadakwada asadot. Talaga kayang laang tinkamang na. Di mat kami nagbay ni Ampiang anya. Mapambanog nila kayo na nga agapo iti talon. Ngim isupay lati agluto iti kananda. Kasta talaga ti ugali dagiti agin aarte anay kamkamang. Agin aarte da lang arudan, pakibiyangan da pa iti kaaruba da. Nga uray di damot an-anwan ida. Tsak amoy ti dadya ako marita. Sadot lang aruden, naglaing pa makibiyang. Ay, inton kwan, tinutupan da lang arud. Kabay tabarang iso ti pagnakman na. Awanan pain a babae. Sayaat man, tadaranaan ka dito'y batog ti arubayan mi. Sika, ampiang akaampangan dito'y barangay tayo. Ha? Amang ano saan mo nga mo? Nga amin anapan mo imbagbaga iti karuba, kat di manon kanya. Ha? Ni, anya ka din day nga ibagbaga, mare. Di inakaw awagan iti kumari ha? Adama ka ungungot, no kasta. Mare. Imbagam ka dagiti kaaruba. Ano kasano kadugyot ti arubayak? Isu kano mati kinadulpat ko? Ay nagawan mo't abain mo na nang ibaga iti kasta? Mare, saan apod no day Anya saan? Talaga mo't nga ulbod ka niya. 5 at tao tinangidanon kanyak sa itay aglibak kakit din. Tapno mom ampiang. Jak makadalos akanawin iti arubayan may. Gaputa makumikumak amapan makitang tangdan. Ha? Ngamen, agagagetak. Tapno awan maibaga dagiti nakaikamangak. Saan da nga ibagaan na sa dutak akasken ka? Akayang laang tinkamang mo salbag ka. Ni, anya ka din day nga ibagbaga. Di ka man agin didi nga awan amom si kaampiang. Ang mga ano saan mo nga mo, nga uray ti mismo nga asawam, katay tamot laang tinakunana, kayang laang tinkamang mo.
Unay kan gandaw. Kaslamin na lumutaw, hindi pa naginom mo iti arak. Wala na. Talaga minalam. Ha? Ako maparegaw nga oray, minalam. Ang trabaho na tao. Yung may sakit, bukod kumata, kwarta, ikat-katan ko diyara. Wala, ngumapay, saan ay ang agungot ni bakit mau, no kastater aramidam. Bakit ka? Ako nga't? Pagtalawag tupay. Anya, ay awanan ati bakit mau no aramidam dayta. Sa bagay, sadot mat ngamin ni bakit mau. Ay, naku na, yun na. Kayang lang ting kamang na ako na. Anya, Nagsadot nga biya. Sobra. Sadot na, amin na sadot. Ay, lumapalin lang ako mga isublay ka ni inang na. Inaramin ko na. anya, ay unay kan ganda. Magawid ka man laangan, hustong tinaw. Anya, saan ka anagaw-awid iti duangal daw? Sa ita anagawid ka, di mo amo tilubong mo? Ha? Unay kan, awan pa yung tinasaya at anaaramid mo. Day tala agbarbar tagtar aramidam. Kasi abay, ato na saya, ato na aramidan. Alaman, Anya, ultimo agluto ka na ginaw itinanganap. Siya ka ba iti mga ramid? Kas kada glaba iti kawas kan underwear mo. Unay kan. anya. Day talak kayang mo ting kamang mo. Amom ka di. Sikat ti asawa rumpang nga isublitin naganak na. Anya ka din day tangay magbagam si ka, gando. Panag ko na kahit sa nag-atulag. San kamit amaag. Tapno saan mangag kan mawatan di bagbaga. Sana ya? Ay, awan serbi ti pa nagsarita ta. Gaputan na bartek ka. Ala, mapankan ijay silid. Maturog ka, antap no mausawan ka. Agsarita ta inton bigat. Oh, itata na usawan ka. Agsarita taman itinalapan. Sika, gandong arta. Naku na ni Pia kanya. Nga imbagam kano ijay tersina day di abakla. Akayang kanula ang tingkamang ko. Pundo ka day, ha? Sa anak batan na naulaw. Nausawa anak batan. Tapno sumbatak dahi taas sa lunsod mo. Ha? Wen, punto dahi ta. Imbagak dahi ta ijay tersina ni bakla. Amom ka din o anya ti husto ngayon baga. Kuna, awan serbiti na asawa. Gapot ta kayang lang ting kamang na. Sadot na amin na sadot. Anya? Anya, mamatikan. Awanang kay tibain namang ibaga kanyak iti kasta. Asawa na, ngam kastakit din tibagbagam kanyak iti kaadwan ti taktao. Kudo mo timbagak sana ya. Iso nga ita, rugyamon ay impak idagiti kawas mo. Agsublikan iti ayan dagiti naganapaw. Diyak maanusan ti asawa kaskan ka. Mangsapol ka iti maag nga asawa. Akayat na ti asawa, akayang lang ting kamang na. Salbag ka kiti. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Jane. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay Parang Tarabay. Ay na, pasensyakan kumare Awan talaga ti maipautang ko kan ka. Unay kan kumari, oray lima gasutla kumama. Igatang ko lang iti bagas ni. Awan nga minan ti maisaang miinton bigat. Maasi ka kumamat amare. Katwan madmare, maasyanak ka talaga kada kayo. Ngam naranamat nga rod nga awan imbulsak ita. Nagbayad ak namin iti tuition fee dya inauna nga anak ko. Kasta ka di kumare. Pasensyakan kunak manan. Among maten kanyak. No ada kwartak,
Apay kit din, asaan ka pa utangan? Awan talaga ti kwartak ita, kumare. Kat alaan, sige nga rod, Mare. Wan mare, padasan pa'y lang nga umutang iti sa bali. Madanaganak man lakay. Apay bakit? Jack ngamin na pautangan ni kumarik apurita itay umututang. Kay, kanya nga nga, kaawan mo't at talaga ti kwartam. Wan nga rod, ngam amumot tanday jay no saan na mapatgan. Naglaka agumura. Adakan ko no di na maawatan nga awang garong kwarta. Tanod da, mahigkit saan mo't anarigat, ama pautangan ida. Sa bagay matkit di ah. Ay, makaamumot tan aday jay akumarik, nuguraan na. Kunam lano asino day di agdani ka? Pwe! Kunam lano asino akabaknangan? Pwe! Ay, apay ngay kumari. Sumungsungat ka pa lang, agong ungat ka ngagdaydaya mo dum. Ha? Manipod ita! Laksido kun ako mari day di ababae? Pwe! Ay, asino ayat idakdakamatam ako maring. Asino pa yung kuman? No saan aday di adani ka? Nalabas ikinaimot na. Para limag asutla ang utanga. Nagregat na nga ito. Ha? Adan tula masapul da. Imutak mat ida kunak tumag. Ha? Kunam lano saan ko abayadan tututanga? Pwet, makapasain itirik na day dyan inaramid na kanya. Isong amanipod ita, i-break kon kas kumare. Amom lakay, napalabas ko dadani ka nga agas tang wa itay bigang. Anya kumain nung napalabas mo ida? Ha? Kunam lano asino da akabaknangan dito'y lugar tayo. Apay man na nakasta ka? Una, tatunggan lumabas da dito'y balay. Iparayag dati adu ag groceries ag ginatangda. Anya? Ay, normal ginatang da nga raw. Maysa? Awan mo sa bali apag naandan o saan adito isang wanan ti balay? Oho, lastog da ko nam kidi ah. No saan apa nagparayag ti panagkit-kitam kadakwada. Ay, saan no siya? Palangguad da amin a palangguad. Saan damat unay abak na? Amok nga adumit laang tututang da. Anya? Di dalang babain. Unaktungod ngamin kan kalakal. Gimura talaga ni Mari Purita kanya. Ha? Una yan day jay ako Mari. Basit laang abanag. Ang gimura mo to ni di kastaunay. Nay, apay aging mura. Kat, jay saan ko apa ng pautang kan kwa na hindi na minsan nga aldaw. Ayaw na yan. Nasabat ko itay ijay kalsada. Pinansin ko pa'y mat. Nagpigsamot di saok. Imposible ano di na nangag. Di nakmatla pinansin. Anya ko man, di na kapinansin. Awan ti mapukaw kang ka, bakit? Bayam, nagidya ka kasdya at tao. Isuna, nagitay tao nga awan manaknakim na. Hay, umadani man ang ti graduation. Manula ang alawas ti Orion. Wan nga rod, Mare. Ay, ibagbaga nga rod jay anak ko, akayat nakanumot amaikan iti Manny Garland. Ha? Iso ako na. Ikak nga medya kung balay nga itad kan kwa na. Saan nga ijay pagadalan? Aywan Uray ni ading ko, ikakmat. Angam kasmatlakan ka Itad kunton dito'y balay. Wan, Mare. Madimat no ijay pagadalan ti pangtedan. Ang mga nuadama ko na dagiti dadumaan na ganak. Wan gayam. Asino nga minan jay gayam mo nga anday jay ili? Jay adasalun na. Ay, ni asunta ti bagbagan? Aywan. Nakalubat ka di day jay iti Sunday? Aywan, awan day off na day jay agayam ko. Apay, mapan ka agpariband.
Wan ko makumare. Tapno, presentabolak mo ta intong graduation ti anak ko. Ay, sana all. Good mo na. Ingkalat na. Di ka madanagan, taawagak ni Asunta. Ipakaamok ang mapangkang. Anya, ni Dani ka, mapanag pariban ijay ili. Wen, isutin ako na kanyang idikalman. Tapno kano presentable inton graduation dagiti ubing. Ha? Agpariban da, tapno isulaman ng ti pampansinan ti tao. Ay, talaga amat ti tao a parayaglat amo na. Ay naman ang dayta nga ibagbagamon. Katput naman, sana yan. Ay na, no kayat mo, ang kami agpariban. Tapno maunat dayta buok mo, kasla steel bar. Saan laeng ariban, mare? Agpa-hair color ak pay a. Ay? No kabailan na ti agpariban, kabailak mata. Anya lakit din ayak. Ganun? Ayun gayam. Agaramid pa ni Dani kay iti Manny Garland para iti anak na. Amang ano di mo pa kayat asikalaan ti awan Manny Garland na para iti anak mo ha? Anya. Di mo kaya ti paartapan ket. Isong agaramid ka mo? Anya? Apay mapangkaman umutangan iti kwarta ni bagat supay. Wen, basit laeng mat agatad ti utangak no bilang laeng. Anan mo may? Kaya man magkastaunay paggastosan dito balay. Ay basta, adda pangaramata. Ken may saan mat asika ti mangbayad no bilang laeng. Unay ka? Makamu ka? Makaamuak ka talaga, iso adikan makibiyang pay. Pautangan ka. Ngam, tungtungan is tungtungan, ah. Wan ka dinana, anya lakit din ay. Manungamin ay ate masapul mau. 15,000 nana, 15,000 kuma. Ay nagdakkel mo't gayam ti utangang purita. Anwam ay ate kwarta. Ni nana mo, kat masapul ko ah. Alangan kit di mat, abinsa-binsa pay amin no anya ti pangaramata. Da kayo mat nana. Mala, pautangan ka. Ngam, iti unag ti 2 bulan. Nasken anabayada mo na. Kasta at ngagpautang. Wala na, masusunod ang usapan. Anya lakit din aya. Malangaraw. Sakbay ka nga itad ti ututang nga makwarta. Agpinirmata pa'y nga umuna, purita. Kuna man umay kay tayo gibangkag. Kuna no umay nagtulungan nga trabaho. Anya kalakit din, ay alakay. Amumut, amakalawas na ang ti urayan kat graduation ng dagiti ubing. Man ano kumangay? Mapanak ijay ilay, at da napatag apagnak itangal na. Kan may sa, inak matlagumatang iti aramatak nga agaramid iti Manny Garland. Manny Garland? Apenan mo ti Manny Garland? Maag ka ba? Na, Anya ti ammom apakaus-usaran ti Manny Garland. Graduation, saan aya? Nasken nga adamot ti Manny Garland ti anak ta. Ngamen, damag ko nga adda ka no Manny Garland nga itid ni Dani ka iti anak na. Kan, dagiti daduma anagan na. Siyempre, jakmat kayat ti pati wa? Ha? Ammom day talakay. ha? Nagparibang ka? Oh, apay akas na ti reaction mo ang nakakita kanya. Saan ka kadi amaragsakan ang nakakita kanya atin mintas? Tayta, tinangi pa namin ti kwarta nga inutang mau. Oh, apay kumano iso tinangi panak. Imbagak mat idikan ka, asaan mat asikate agbayad, saan aya? Anya? Imbes ati ibagam kuma. Ay no, nagpintas ka matan bakit ko. Saan mat
Taday tala nagmadi alangan ti mapasungadak mo. Di maayayo, iti lang ang makasta. Maayayok siguro, ha? Kung saan nga inutang ti pinagpariban mau. Wow! Talagang damat manigaland mo para iti anak mo, mare. Siyempre apay, da kayo lang ay ati makabaal amang tag iti manigarland iti anak na, wano ka anakan na. Ha? Oh, apay nga wan makitak na igam yung ama ni Garland. Uray di agim babak ng ako marita. Awan mat makitak na imot na. Kwa, adda. Nakastamat kanyak. Ada itad ko iti ka anak ka. Ngem, saan adito iskul ti pang tedan mi? Ha? Dagiti money garlands, kahit saan arumba nga itad ditoy. Ije balayan. Oh, kitam ti aglawlaw mo. Si kalaan mo ti ada imot na akasta. Ni, uy nga, paisuan niya. Sa bagay, si kati apple of the eye itangal daw. Ngamin, si kalang ti ada imot na ama ni Garland. Nagaramid ka iti Puritas History. Kapulang iti Money Garland. Anya, Sigurado nga ibagakin panunutin dagiti tattao nga adda ka ba alam iti biyag. Iso nga da Money Garland mo. Makapailak na dyan ako, Marita. Ilang pagpasikat na ti pampanunutin na. Uwan nga, Rod. Impagarup na siguro at imani Garland ti anak ko, kanti ka anakam, kat ijay school nga itad. Iso nga inawit na mo at imani Garland para iti anak na. Hawan nga, Rod. Isula tikit kitaan ng dagiti tao. Anya nga, Rod, no iso ti pagragsakan na. Para maga talaga na dyan, Purita. No sa dino nga taati nangalaan na iti pinagparimand na, ken inaramid na ama ni Garland. Aywan, adda na damag ko. Nag-utang ka nungkat iti kwarta ni Bakat Suping. Oh? Wan mare, day ta tinangag ko pagsasaritaan day jay daya idi na minsan nga aldaw. Ay, una yun dyan, Purita. Ay, aguutang ka talaga iti kwarta. Pasikat. Anya lakit din. hindi pa'y nakatapusan ti Judith mo. Nga binikan kay ti dualawas sa pawayway. Nga baging ganita, awan pagbayad mo. Nana, no di mo kaya't nagbayad. O may katrabaho ijay farm. Ha? Ang trabaho ijay farm, Nana? Wanda, aging gaamay ka rumamin ti utang mo kanya. Ano sa mijay? Tatalaga nagbara ng runay takat samal. Anya? Awanang jado pa asaw. Umay kaintong bigat. Tapno makairugikan ng trabaho. Abday, tati kung kunakeng ka. Kundi utang kay ti kwarta. Nagdakkel pa yung ngaraw. Lakay, ang mga nuad na kwartang. Maasik ako mamata kanya. Nagpudot ijay farm da na nasupeng. Nagdangsit pa'y tilugit dagit ni animal akas kan kuana. Ano sama? Kanya ngay ngaraw ka pinanunot mo nga uman at ipagparayag mau. Nila kayo mga sige matan Naman! Awa manamnamam kanyak. Ultimo 5 aduleng. Uno tulang apisaw. Uno agkatok ados. Awan ko kwarta kita. Awan bibiyang ko iti inutang mo tadya mo inaramanan. Binukudam mo di bukudam ma iti mangikaraw. Anya, nagawan matan nga aking bardaw. Ay na, kunaklakit din o asino ti masabat ko. Si kamat gayam kumari. Ha? Tangat aldaw, ngamdandan di ka na ilasin. Ay na, nagtangkan mo tanday tangisit mon kumari. Anya? Saan ka man gawin uyawan? Ngamay na, nalabas mo tanday ta kinangisit mo. Wan mare, kasano ajak ngumisit, kat inaldaw mo ngamin amapanak, ijay farm ni Nana Suping. Awan paglinungan ijay, no kastoy ang nagdaga ang tiinit. Anya, apay ngami na inaldaw ka amapmapan ijay.
Ikarkarok nga ro di 15K nga inutang ko kan kuha na iti. Sakbay ti graduation. Ay, kasto na ya babawi kitan mare. Anya nga min aya, tinangaramatam iti 15K nga inutang mo. Isu ka di dayjay, ti inaramid mo ama ni Garland, kan pinagpariband mo. Nakababain man, ngam husto ka kumare. Gapo iti apal ko kada kayaw, iso ana aramid ko dayjay. Ngamita, agbababawi ako. Mababain paikit din kada kayo ako kumare. Promise. Ay, sus! Awan serbin, tibuok mo nga yung parimband mo, kumari. Ha? Ay, wan nga rin kumare. Awan serbinan at talaga. Ay na, di ka pa yun mailasin. Gapo iti nakaro alitem mo. Kas kala manananggal di talangan. Ay, nagnisit. Nga tidog tibuok na. Anya laki din. Ha? Day ti maala ti pasikat akasken ka. Adal day taken ka. Asaan nga amin na banag ketrumba nga iparayag iti kaadwan. Kitaem, nakakaasikan amang ikarkaro iti utang mo iti farm ni Nana Suping. Ay, nakaamiris akon kumare. Apaman ama ikarok di inalak 15K nga inaramid ko ama ni Garland. Kan pinagpariban ko. Ay, tiyak kaya tanti umutang. Ay, amom, dahito iti tandaan na, mare. Saan adakas ti umutang? Umutang ka, basta para pamilya. Pamilyam ti agmumar. Saan kat apagpariban mo laeng kan pang manigalan. Tapno ada ipasikat mo. Ang lalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti Baysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay. Una yan ti kastoy abiyag. Aggigibdan ti mabayadan. Wan nga rod. Ang manyangay nga rod bakit? Kastoya talaga ti bihag. Panagbabayad manan iti tuition fee iti school. Panagbabayad iti kuryente. Danom, sakit maibibos pa yun ti bagas. Hay, anya lakit din aya. Ato yaw. Natgidak iti talongal daw. Na imbaglaan na yunam, no damay nayon mau. Ayawan mainayon ko lakay. Amumat adi tangdan ko iti dua nga aldaw. Kat iso di pinagsakada tayo iti gasol. Ay, kasta aya. Ay, una yan na bihag. Mapanak man gayam ijay ayan ni Bakit Pina. Parang agpautang. Anya? Sa nabale, taag tinulong ta nga agbayad no bilang laang. Tani, saan amabalin, asaan ang maka-exam ti anak ta? Narigatan. Pangaasim ka din, Nana. Good payer kami mat nga agasawa iti utang mi. Pautangan ka mat Berta. Anya kalakit din aya. Danag mon. Ay na, agyaman ak unay, Nana. Mano ti utangam aya. Uray 3,000 na kumanana. Naggigidan ngamin ti babayadan mi ita. Nairanapay ama ibusen ti bagas mi. Iso agipit kami at talaga. Kasta talaga. Awan mo ti tao nga awan utang na. Mala, mabiit laang ha. Alaak ti wallet ko, ijay sila. Ay, naimbag man ta pinautangan na kalatan ni Bakit Pina. Bakit? Wala kay, amunamot ngamin asa anak anarigat asingiraan no siyak ti agutang. Kaano ka nga raw da mapaning di pagadalan? Itamot lang ang lakay. Inak agbayad iti tuition fee ni Kulas. Jak makapan inton bigat. Ang mga nunalipatam, amapanta ijay ayan dala kay Rikaw. Ayun gaya man niya. Inton bigat gaya man nga agparaap nila kay Rikaw. Mala, ingka nga rod ita. Tayin ta makiraap intong bigat. Nakapalas ka mat bakit? Papanam nga eh. At po,
Nakamik up ka pa ya. Adapag nami kadagiti gagayam ko na kay. Ay, anya ka matay. Imbes nga kasi kaso ka kumadito'y balay. Ha? Kita di murang tayo na nagadadaw. Saan sa malagton ti kabalyaw ti kinaaduna. Anya kalakit din ay kay. Aglabak inton sumangputak inton malam. Imbes nga una kumami da kita. Dagiti launa uniform ti anak mo. Puuna yan. Agrub-rub watak pailaang. Ngam adda ka dito'y asumanao. Ay makabwisit man. Anya? Ita ka man laangan. Ay, una yan ang make-up dahil tamari. Aywan amare. Saan amabalin ang sa anak-anak na make-up na rumwara? Os! Siguro, agsara kayo man nan iti number 2 man niya. Siyakit di man. Dahil tangiwat mo man si kabakla. Ang mga no adama kangag. Narigatan. Ay, naabo man niya ayan. Awan limit asaan ang maibutaktak. Ha? Ure anya ti aramidem amang ilimet iti relasyon nyo kani number 2. Maamuan kat maamuan to latati tatao. Tandaan ang dayta. Sumanao lang nga roda ni Dario itay agrub-rubwatak. Sa ita, sumanao ka man. Di ta ka man langan. Ay naku mare, nulabsen ti agsaong, mapanpay laeng ni Panya, pasubli akon. Amo ka jar aramidan na. Ha? Adda na kaibaga idi kanyak may papan iti dayta. Hay, una yun ni Panya. Ay, nawan nga roon. Imbes at tulungan na nila kayo na iti trabaho da. Agam saan? Taday ta makisinsin iti number 2 ti aramiden na. Amay, saan nga tangaam mo nila kay na, day tangang aramidan na? Saan Amo mo ni pa niya. Nalaing no maipapan iti limit abanag. Sa bagay matkit di no agsasa uday di apan niya. Kunam lano kadadalusan a tao. Ngam, ha? Adda mo limad nga aramid na. Sapay no agsao, kat pakibyangan na aming tisaan arumbang apakibyangan na. Amo mare, nadamag ko, anapan kano imutang ni Berta iti kwarta ni Bakat Pina. Kastaya? Kat man no napan? Kat agkasapulan met iso akasta. Piman mat ni Berta, ado utang na. Na Sa bali utang na kini Bakat Pina. Sa bali pa'y dagiti lending na. Ayan niya lakit din. Ha? Makapaalak nga rod. Makitang dandamot nga agasawa. Nga uray dala agkuy-kuyog ang mapan makiraap kan makisag ka. Ngam adulat tamot utang ta. Ay na, nagwayaw ka mutun? Saan ko nga uyawan anya? Ibagbagak lang tipod no. Makapaalak da namin nga agasawa kan. Uray di na minsan nga aldaw na palabas ko ida. Kasla dala na basbasa akalding. Natudwan da anapan nakiraap. An-anot nga ta ayaday di a babae. Tauray dagiti utang ko kat pakibyangan na. Tsak man amo iti dahi apan niya. Kasta unay nga ron nga ilak na, hindi na amuan na nga imutang kakano iti kwarta, kani Bakat Pina. Anya lakit din. Man ano kumano imuta nga, kat agkasapulan ak nga rod. Kan may saan mat nga iso ti agbayad. Ay, una yun aya. Hay bay amon, nairuam tayo mutan iti ugali dahi apan niya. Amin matan kat pakibyangan na. Payman, masabat ko la day di a babae. Nudyak makapagtapil, durabak ko naktuman. Ala adakan ka dahi tamare. Ikam iti pagnakman na, tapno maksayan ti ginabyangot na. Agasam, uray gayam ti panagkuykuyog ta mapan makiraap kan makisak ka, kat katawaan na. Ala bay amon bakit? Tinapatag kat awan dakas nga aramiden tayo kadakwada. Ay saan?
Masurunak man iti tattao aman nakibiyang. Nang runa no saan tay mat idang ananwan. Una na kanukat. Kasla takalding anabasbasa no mapanta makisa ka. Anya? Agasa man day tapa ng uyaw na kadata. No saan nga imbaga ni baklakan niya. Jakpay amo akas tagayam. Oo, naikidin ni Panya. Manlakibyan nga talaga. Jak matanan ngam no apay akat katawaan na. Kenbiyangan na dagiti utang ko. Kita mandaderta nga agasawa. Nagmayati pa nagkuykuyog da amapan makitang tangdan. Ha? Kat, anya ko ma, nagkuykuyog da amapan makitangdan. Umapal ka? Ay, apo pa niya. Kasla di mo maawatan ti kahit ko sawin. Nagado, ti mabalin mo nga apalan. Da berta pay laeng mat, nga agasawa mat. Anya? Dagijay nga agasawa, nga agbabasa. Agbabasamag nga ibagbagam? Katuan mat. Tunggal mapalabas ko ida. Agbabasada nga agasawa. Agkuykuyog damat gamin, amapan makisat ka, kan makiraap. Kay, apay kumaadilawam kan katawam ida. Makapailag takasla dala na basbasa kalding. Agkuyog dala nga rudan amapan makitangdan, ngam adulat tama ti utang da. Ay, naimbag ka pa'y, kumare. Tagpaili ka manen. Ay, syempre, amare. Kailiw ko matanikwa. Isuanas ka na agpailiak ita. Ay, unay kan. Talagang awan panggapong agbalbaliw. Ha? Anya ka din na itang ibagbagang, mare? Ay, ayatak nikwa. Isuasaan abas tali patak. Ay na, di mo uray na maamuan ti asawam day tangar aramidem. Ha? Pudno ti bagbagak. Iso apa nga si Mare. Agbalbaliw kan, tanasa papay. Ay na! Kunaklakit din no kalding anabasbas at tinakakubo rito yung igid ti taltalon. Si kamat gayang benta. Ha? Oo na yan. Malaman ngam adda ka pailaan ditoy. Anya ko matiparikot mo no addaak pay lang ditoy. Ken apay akat katawaan na. Dayta ngamin kat. Kinaado ti utang mo, isuakas ka na nakakaasi anabasbasa dito yung igid ti taltalon. Amumat atal-talon daytoy. Addadanom daytoy sinilong. Natural ang mabasaak. Ngam saan mat nga amin aparte ti bagay. Ha? Tapno ibagakan kanya. Uray mabasaak. Adda nilakay ko amang punas kanya. Uray agbabasaak iti parbangon. Adda ni Marco amang punas kanya. Saan akasken ka? Asabali ti mang punpunas ken ka. Mauatam Nay! Madinsa mo titabas na ita di lamberta. Ay, kat no napasagidan ka, mangrik na ka talaga. Ay, napanyang kunam siguro no jak amutar aramidam. Kaya't mon sakit di asyak amis mo. Timangidanon kin nila kay mo, Anya ka din dayta nga ibagbagang? Ibagak kin nila kay mo asabali timang punpunas kan ka no agbabasa ka. Di nakuluyangan ang mabasbasa akanayon dito'y taltalon. Tada nila kay ko amang punpunas kanya no sumang pata. Kung natumat ngamin kan ka, di mo karkaritan ni Mariberta. O, anya ita, nakapungtot lang arod kan ka. Un nga rod, mare. Madanagan akmat sika. Taapay mat. Nakuna na ngamin, nga ibaga na kano kinilakay ko. Nga dagwa. Anya ako nga, ada number tom, kas dyan. Ay, si kakit di mo't, mare. Ay, aday ta. Unam siguro nga awan amo ni Mariberta. Ay na, katno amo na amin nga aramidem. Iso na laeng, tadi na kaya ti makibibiyang. Ha? Iso nga agtal na kalaeng. Sikan tumot ngamin, tama nakibiyang ka. Ultimo ti pa nagtrabaho na ijital talon kat pakibibiyangam. O, anya nga ita, napunwan lang aruda. Ay, mare. Pangasim man.
tulungan na kumamot Anya kay ti maitulong ko? Tulungan na, nga agsori kan ko na. Tapno dinan aramidan ti imbaga na kanya. Nga umay ka no iji balay. Ay no, nakabutbut ang lakit din umaamuan nila kay ko ti aramida. Kaam-ama. Talaga apagpungpungtutan lakday di apan niya. Ay man. Nene, bakit apay? Basta una ti kurat-rat timuging mo. Pinagpungtot na ka talaga day di a babae. Itamat lang. Mapanak ijay balay ta. Sugudat man. Ay, saan bakit? Sana nasaya tayo tang aramida. Amok asan anasaya. Ngam kayat kula nga ikan iti pagnakman na day di apan niya. Anya? Pangaasim ta ginak sursurutan. Dito'y ka lang. Alay ko, tinungpanak matlatan. At di ka aglablabas iti panagsungsungbat mo kanya. Ta ang mga nusaan lang atong pati maramanam. Ano ba paspasamak dito? Tama yung tinumpang ti asawa. At isakit mo day ta asawam aman nakibiyang. Apay, bibiyang ka di ti biyag yung agasawa, ha? Tapno ibagakan ka pare. Daytoy asawam, katkatawaan na, gaputa ka na yun nakamakita na basbasa iyay talon, kuna na pa'y nga ado ti utang ko. Mare, gusto mo Ay, na. sumargan ka! Mare, Kunak ma, napipiyakan niya, tanumabasa nga gapo iyay talon, adda nila kay ko amang punas kanya, agpinunas kami. Ha, ngam daytoy asawam, no agbabasa, sa bali timang punpunas kan kwa na. Saan ka siguro ama? Tapno saan mo amaawatan ti kayat ko asawan? Agsaw ka man pa niya. Agsaw ka! wala ka. Ni bakit mo adda number 2 na ijay ilay? Jay naglaad at tricycle driver. Ni suyot tinagan dayjay. Iso timang punpunas kan kuana no agbabasa. Aniya! Tawanan ka itibain. Nabayagnak gaya mo na luklukan si kapanya. Lakay, pakawanan na kumamot Ikarin ka agbalbaliw ako. Ay saan? Alay mami nagamit mo kitag talokan. Makamukan mo sa dino ti papanam. Awan bibiyang ko kan. Lakay. Uyaw ka nga uyaw akanayon da amabasbasa nga gapo iti talon. Ngam sika! Anya mo tinaramid mo, salpag ka kitay. Isungag talaw kan! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan tibay sabay apakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki Jane. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.